iti sasarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo ita asardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing dumngeg kayo. Bueno ubing, agulime ken agtala kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Tinadongrit nga ubing. Saan ama nagdigos ni Tyler? Uray pilitan ti ama nga agdigos, di nalatta kayat. Nag-abroad nga min ti inana. Iso at ti ama na laeng ti inaldaw akad kadwana. Gapo ta saan ama nagdigos ni Tyler? Ad-adaywan dagiti classmates na. Saan da akayat ti makitugaw kan kuana? Daytoy ti rason no apay akanayon nga agmaymaysa ni Tyler. Kat John, mapantayon gumatang iti merienda tayo iti school canteen. Uwan, Rihanna. Maguray ka ah. Anya nga tano ayabanta ni Tyler. Agmay-may sama na nakatugaw iji-igit iskilaan. Jak kayat akadwa ni Tyler. Ay, jak kayat ti payod na. Ang tangaro din. Partakan. Class, apay nga awan ti mayak nga agtugaw dito yung row 4. Saan may akayat akatugaw ni Tyler, ma'am? Man ano aya, no dito yan nakatugaw ni Tyler. Saan kami nagdigdigos, ma'am? Makaulaw ti payod na. Saan kayong agkatawa? Saan arumbang akatawaan nyo ti classmate nyo? June, umay ka. Agtugaw ka dito yung abay ni Tyler. Jak kayat! Saklangan ti umakar iti tugaw, ma'am. Oy, saan ka ngagtugaw diti abay ko ah? Jak kayat? Tyler, dito'y kalangan asidag tiruangan ngagtugaw. Uwan, ma'am. Kan mabalin ka ding agbati ka, kalpasan dito a klase. Kaya't ka makasarita. Uwan, ma'am. Sige. Class, rugyan tayon ti lesson tayo. Tyler, agtugaw ka ditoy. Uwan, ma'am. Amom ka di, no apay asanda ka akayat akaabay dagiti classmates mo. Ma'am. Gaputa saan ka ngagdigdigos. Madia talaga ti angot mo. Nang runa itaan na pudot unay ti panawan. Jak kayat ti agdigos, ma'am. Taapay, anya ti rason mo. Awan, ma'am. Kasapulan nga agdigos ka iti inaldaw. Tapno nadalos ti bagim. Kalpasan nga agdigos ka, agsukat kamot iti badom. Saan nakakadi adigdigusan ni mami? Awan ni mamik, ma'am. Nag-abroad. Ni daddy mga Apay, awan ka diti sa bali akadwam iti balayo?
Awan, ma'am. Kan uray awan mangibagakan ka, nasken nga agdigos ka. No agdigos ka, siguradwak, umado dagiti gagayam mo. Kasta ka di, ma'am. Wan aramidam, agdigos ka kanayon, takitaam. Adun to kadagiti classmates mon ti umasidag a makigayam kan ka. Tyler, anak, agring kan. Aldawan. Kaya't ko ba iti maturog? Anak ko, maladaw kan tumanan. Papanam ka di, daddy. Mapanak ag trabahon Kasta ka di. Wen, agdigos kan. Insagana kong titwalya kan sabon iti banyo. Wan, daddy. Nakasagana mo tanti ka nam. Kaya tigatas mo iti kusina. Sige, daddy. Alan anak ko, agtignay kan tani. Mapanak kon iti trabaho. Daddy, kaano sumangpat ni mami? Mabayagbay, anak. Ibagbagam idi mabiitan na sumangpat ni mami. Apay ngaging gaitak at di pa'y simangpat. Rihanna, kayat mo ti biskwit? Jak kayat no naggapuken ka. Tapay mat. Kita man matay, ma'am. Nagrugit. No ngay agsakitak no kanak dayta biskwit. Kayat ko lang mat ti makigayam kada kayo. No kayat mo ti makigayam kada kami. Agdigos ka pa'y nga umuna. Banawan ka man langit. Apay nga ita pinanawam ni Tyler? Kasano? Kayat nakngay kan iti biskwit kat nagrugit mo ti ima na. Saan siguro ang nagbugo Kayat kung awatan jet itad na basta agbugo pa'y nga umuna ah. Ay na, kaasimot ni Tyler niya. Panawanin na kita klasmit tayo. Basol na matlaang ha. Naglakamat nga minti agdigos. Nga masadot sa. Saan ka man gaya man ang nagdigos iti kalman, Tyler? Agap apurak namin, daddy. Jaket ti maladaw. Nawan ko mati trabaho kitang aldaw. Siya kung timang digos kan ka. Amok matan ti agdigos, daddy. Apay nga ron adi ka agdigos ngay, anak. Naglamis mat ti danom. Oh, dagidadang kay ti pagdigos mo. Maladaw akton Kung tanda kami ni maestra, no maladaw kami. Nagadulaki din na pambar mo ay, anak ko. No talaga akayat mo, aramidam. Sana masapula pilitin da kapay. At ako mga min ni mami. Di kagdanag, tagawid ni mamim, Tyler. Talaga, daddy? Wen, istrikto ni mamim. Kunkan ka, Tyler, anak ko. Nagdakil kan. Mami, ginatang mo ka didi pagpagatang ko ken ka bike? Kinatang ko Tapno adda pagbike mo ama pa nag-eskwela. Yay! Amin nga impagatang mo kanya, ginatang ko. Thank you, mami. Ang... Anyo di maangot ko. Di nakita ay nakasta. Bakit? Sino nga ikada kayo tinabangsit? Dahil anak mo Anya? Di namot ngamin kaya tagdigos. Ay na, Tyler anak ko. Apay nga'y, adi mo kaya tagdigos. Mami, Sana balit adda akon. Siguradwak nga inaldaw adigusen ka. Saan amabalin arumwar ka dito'y balay, asaan ka ang nagdigos? Nangag mo ni mamim, Tyler? when, daddy? Asikasuan ni Tyler kabayatan ti kaawan ko. Amumot niya da trabaho. Bakit? Nagrugit ti bado na. Kan agat lingat.
Isungarod ako nakkin ka. Adikan pumanaw. Kita man day tanak mo. Awan ti mga sikasukan ko na. Unan, saan ako nga agsubli di abroad? Nasayat no kasta. Siya klangan tagtrabaho. Tasika ti mga sikaso kan ni Tyler. Tyler anak, nakasaganan ti tuwalyaken sabon di tabanyo. At damit labakara dita, iso ti pagis-isom Un, mami. Bantayan ka tas siguraduak nga agis-iso kan agsabon ka na imbag. Kat amom ti aramidam, kalpasan nga agdigos ka, Anya ngay, mami. agkurikor ka Apay nga minamasapol nga agdigos, mami. Wen tapno nalinis ti bagi anak ko. Tapno saan anabangsit. Tapno saan akababain nga umasidag ka iti sabali a tao. Mami, amoyo, sandak akayat akay ayam dagiti classmates ko. Tasanak kano ngamin nga agdigdigos. Oh, makitam day ta. Iso nga agdigos akman langan iti naldaw. Wen rumbang laeng. Kan saan lang agdigos. Nasken nga agsukat kamot iti naldaw. No naisuot mon, saan mon nga idubli. Naawatam? Un, mami. Sige, ina ko nag... Kasla ka pa'y pimudaw ang nagdigos, anak ko. Anya nga iti panagriknam ta nagdigos ka, anak ko. Naglag-antiriknak, mami. Sana nagatal ti ulok. Makitam? Ni, nagmayat na ita t-shirt mo Ginatang ni mami da ito'y, daddy. Ay na, nagguwapo ti anak ko. Ala, ing agiskwelan. Ing kabil kon itibag mo je balon mo. Mami, mabalin ka di nga usar kon jay bike aginatang yo. Ay katuan para ken ka talaga day jay abay ka anak ko. Ngem ne, agan anad ka Kasano daytan Jun? Dito'y laangan raw for a pagtugtugawan ni Tyler ti mabalinta pagtugawan. Tumakdirak langin Oh, June, Rihanna, apaya saan kayo pala ang nagtugaw? Mangrugin ti klase. Saan mo't ngamin nakayat ni Rihanna dito'y, ma'am? Ngamin, dito'y ngagtugtugaw ni Tyler. Saan pa'y ngagdigdigos na di a tao? Ala, apaya siyak manan ti patudunang. Si kakit di talaga liklikli ka makaabay ni Tyler. Ala, agtugaw kayon. Saan ang mabaling na agpili-pili kayo iti pagtugawan nyo? Si kantumot nga min Jun. Pabasol ka, pabasol. Class, mangrugi tayo nga klase. Good morning, ma'am. Ni ada ni Tyler. Agdamanan. Aputak tagong ko. Tapno tsak malang abti payud na. Sige, umunag ka, Tyler. Mangrugin ti klase tayo. Uy, nagdigos ka ita. Wan, ma'am. Simangpat ngaminan ni mami. Oh, nangayo class. Nagdigosan ni Tyler. Katne. Nagbanglo. Sige, Tyler, agtugaw kan. Tyler, dito'y kan ngagtugaw. Ay, uray dito kan abay kong agtugaw, Tyler. Dito'y aklangan tanga ngagtugaw. Inton recess. Agay ayam tayo. Sige.
Saan kan nga agat lingat Kan baro pa day tabadom. Kasta Oh, makitam, Tyler? Oh, class! Palakpakan tayo ni Tyler! Manipod idin, inaldawan nga agdigos ni Tyler o Bing. Kat nagbalinan anaragsak, tasaanan nga ad-adaywan dagiti classmates na. Gapo ta nabanglon. Bueno, Bing, ditan tinaggibusan, ti sarsarita tayo ita, nga insurat ni Elena Nodo. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunod kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.